Eh tabi peninga begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai siri Danji Panggau Libau sigi enda rumbau selamat ujung minggu ngagai bala kita selamat tengah hari selamat pagi selamat malam selamat lemai enda milih maya kita ke ninga lalu kita ke mending tu. Hah baik ke rumah menyadi tauka di kebun kini laban bisi kaban aku siku ba Facebook inbox aku cikgu. Agi nganjung sera. Benung luding sawit kaban au. Aha, kita ka benung nama tadi numbuk sawit kini benung berangkut ke sawit, benung deriba. Ah, selama ujung minggu magang-magang au ah, bala bakih, bala kaban, bala menyadi semua aram kitai beperindang ninga ka tusun ke 19 nyabur sebayan nuju lubang ribut tang diatu agi de pulau Kendur Pengayau Ranggi de menua Sebayan. Aram kitai mending ka. Nyadi nyabur nya tadi ke ngemai seduai iya laban nyabur nya tadi ba jari emparan mua ke ari kanan. Berasai ari tarit nyabur nya. Nya alai jari kiba tadi lalu ngembing adi iya Pengayau Ranggi napat ke ujung tasik ke baka guchur ai wong. Em pala ai wong deh. Nya meh seduai gadai-gadai niti jalai nya tadi. Apo amat deras ah. Guchur nya ke baruh kin ke dipeda duai ari atas. Rawan meda. Apo betul jalai tu aka pia ko Ranggi nanya iya. Betul metu adi nadai jalai bukai baik idup tauka mati. Nya alai ninga nyabur sebayan ke bejaku munyi nya lama agi nyu semak agi duai da pala uhh nama nya tadi ai nya tadi ke beguchur ke baruh. Nya meh kita nyebut ai wong tasik nyadi au wong tasik nya tadi. Laban nya putus naka nya aja. Lama agi duai nyu semak agi inggar agi ragak agi. Nyu bendar duai bejaku enggau pangan nyu nyerauh laban nyu nentu didinga deh. Balat endar ke baruh kin ke ai nya. Nya alai datai di pala ba kendur nya tadi, seduai lalu nilik ke baruh ka. Nya Maranggi enda nemu ke bendar iya bepegai ba nyabur sebayan. Tang nyabur sebayan nyadi laban ke kering laban ke berantu. Tegap amat tubuh. Sigi enda rarat iya gasak ke ai tasik ke nurun ke baruh kin. Nya meh seduai merening ke baruh. Tang nadai meda utai duai di baruh kin ka. Jauh amat. Em. Nyu petang utai ke baruh kin ka ai nya tadi ke guchur ke baruh kin enda nemu ni ni endur terengkah. Teputus naka nya meh nya. Nya meh nyabur sebayan lama iya berati. Apu pia ku iya dalam ati. Tu jalai pulai kini. Huh. Enggau tanya ke dalam ati nya tadi tenda mukai-mukai. Nadai dek sadang iya. Dinga tak bejaku utai dalam ati iya. Munyi tu jaku nya. Uchu. Nya mejalai mulai kediri empu. Enda tau enda nurun nerejun kediri empu nitihka terutu ai nya. Nya sigi guchur ai penguji. Guchur ai kena nelian pengetan dalam ati. Enti ati kakang, dia deh orang nya deka parai belama-lama iya. Tang enti ati tan gasak ke penguji, nya meh pengerawan ati nya tadi deka ngasuh iya idup belama-lama. Nya jalai uchu. Enti matahari padam, enti bedau nurun nerjun ke terimpu nengah nya, nadai peluang agi. Laban 70 taun sekali aja ai nya tebuka. Dalam genap ke 70 taun ke ka datai baru, baru iya sekali agi telenga tebuka. Nya alai anang nganti matahari padam uchu. Nya jalai iya. Pia dutai ke didinga iya bejaku dalam ati. Nemu iya menyadi. Aki iya kemping padi bujang belimbing besi empa jawa setangga tali. Ulih ninga kangau iya laban siku nya dipanggau sebayan. Siku nya aja ulih bejaku enggau iya. Nya iya ke enggai nanya aki iya laban iya ka belalai kediri empu deh. Laban aki suba enda ngasuh ai tama kia. Tang aki iya nemu dini akan nyadi belalai ke nya ba tubuh iya bisi aki iya. Dini iya ulih belalai ke nya nama nyadi au aaa. Ke bendar beketu. Aki iya tu tadi sigi enda ngasuh iya tama ke iya ke laban aki iya tu ukai orang ke nyaga ke bendar endar. Tang laban iya enda lah tagang bekeni ku aki iya nagang iya agi. Tu aja meh chara. Reti nya tadi dalam atur aki iya enda salah. Laban aki iya sigi ukai ari pekara aki iya ke ngasuh iya tama ke iya tang ari iya empu ke ka. Kedudi hari ila enti raja nya tadi sebayan nanya iya aki iya aki iya enda salah. Nya tang raja sebayan mega enggai menyadi ngutuk nyabur laban iya ke meri nyabur sebayan ke idup dalam tubuh emparan. Ba bekeni ku nya deh. Iya ke udah nyumpah nya uchu iya. Pama kelamparan nya bos bayan tu nyadi au. Nentu ulih anu orang nya. Tebara ku iya mah. Nya alai ninga pesan aki iya kemping padi ke munyi nya. Nya iya bejaku enggau pengayau Ranggi laban Ranggi nadai ninga jaku nya. Tu jalai adi. Sigi tu jalai. Nya alai tuan enda tau enda diatu mupuk. Enggai kena sempat. Oh ninga deh nyabur sebayan ke bejaku munyi nya nya pengayau ranggi menyadi tanda leka ke jari nyabur sebayan maya nya. Leka ke iya teruntun iya jari iya ari nyabur sebayan ke benung megai iya ari jari kiba. Iya lalu nyurut kediri empu. Tiga kali kaki iya tetadi nyurut kediri empu. Nya. Enda ku aka enda. Enda ibuh. Enda ibuh aku enggau dei. Ukai jalai aku tu ke patut. Tu ukai chara aku. Pia ku Ranggi bejaku. Nya alai nyabur sebayan iya lalu musin malik ke belakang ngelawa Ranggi tadi ke nyebut ukai jalai iya, ukai chara ke patut. Atai mutai. Diatu ka idup baru jalai pengidup udah temu tang Ranggi enggai. Nah nama dih enggai dah. Tu meh peluang dih betemu enggau anak dih baru. Peluang dih begulai enggau kami ke agi idup. Ngambi dih badu ngetat ke pemerinsa dih idup di menua tu. Nama tuju nama guna. Pia ku Nyabur Sebayan bejaku enggau iya. Dia da pengayau Ranggi menyadi. Iya lalu malik ngagai Nyabur Sebayan. Beketu jaku pengayau Ranggi. Ba aku, semua tu udah nadai guna. Enda ibuh agi. Enda ibuh agi adik aku. Enda ibuh adik agi aka aku. Enda ibuh agi apai aku. Semua meh. Semua chara disebut aku ngagai dik magang nyabur sebayan. Enda ibuh. Udah laun endur aku nesal ke pendiau pengidup diri empu. Enti aku milih jalai tu aku beserara baru. Aku deka beserara enggau bini aku. Semina aku beserara enggau anak aku enda ngawa laban aku lama udah ngejang ke menua kita. Tang diatu aku deka beserara enggau bini aku. Aku enggai nyerara iya laban iya sanggup idup merinsa enggau aku. Taja aku udah jai ulah munuh iya suba lebuh maya iya agi idup laban aku enggai malu. Enda ibuh. Leka ka pengidup aku. Badu ngenang pengayau ranggi agi. Nadai agi pengayau ranggi dalam danji tu. Lak ka aku aka nyabur sebayan. Enda ibuh ngenang ku agi au. Idup meh kita jaga manak ku. Ambi umpan ndai buah. Nya mai mata pengayau Ranggi dipeda ba keberai. Iya enggai salah ngambi pemutus ninggalka bini iya ba pulau nya bekenya aja. Dia nyabur sebayan. Iya lalu nyingkang nyemak ke diri empu ngagai pengayau Ranggi. Dia ne nyabur sebayan menyadi. Iya lalu merap pengayau Ranggi. Berap iya, iya lalu bejaku munyi tu ngagai pengayau Ranggi. Aku enda ulih ngambi pulai bini di. Kelimpah ari bini di empu ke ka pulai. Aku semina ulih ngambi pulai laban di agi begantung semengat entara idup enggau mati ranggi. Enti di amat ka mati, mati medi la nadai ngawa tang di pulai baru anang ngasuh semengat di beketu. Bini di aku enggai nyadi nyebut utai bukai laban aku enda tau ngansak iya pulai. Enggai ke aku salah dalam pendiau enggau pengidup aku. Ninga jaku nyabus bayan munyi nya, nya meranggi lalu nyaut iya baru. Enti di enda tebaik ke bini aku, reti nya tadi di enda ibuh ngemai aku. Kapa ke meduai bini aku enda merinsa ditu. Nadai ngawa. Pulai medi kediri nyabur sebayan. Pulai di kediri ngai ke di enda sempat pulai. Diatu ukai pengidup aku kena tau enda, ukai pengidup bini aku kena tau enda. Tang pengidup di pengidup kita enggau pengidup anak aku empang. Nya utai kena tau enda diatu dalam pengidup kita ba dunya nyata. Kapa kiruh ka aku agi. Nya alai menyadi dia da pengayau Ranggi. Iya lalu belanda ninggal ke mua ba penerjun tingkah wong nya tadi. Belanda iya napat ke pasir tebing tasik nya kin ke jauh amat laju amat iya belanda. Kati ke ba runding kita nyabur sebayan putus pengarap kini? Pengasih iya, penyayau iya ngagai pangayau Ranggi enda ulih ditekat. Dia da nyabur sebayan. Iya mega lalu belanda nitih ke pengayau Ranggi nya tadi belanda mulai ke Terimpu ngagai Langkau. Ditu nyabur sebayan nemu reti pengidup pengaya orang agi diatu jauh amat udah berubah. Iya enda ngerunding diri empu aja tang iya ngerunding pengidup. Enti suba di ranggi ngerunding pengidup ke baka nya lantang amat kita menyanak. Enda semua utai tu nyadi. Nya alai kangau nyabur sebayan ari belakang nadai dikibuh ke pengaya ranggi. Nyabur sebayan ngagai iya Ranggi mega belanda napat ke bini iya Delangkau. Ya. Datai iya Delangkau pengayau Ranggi kenu ko ensera. Iya enda nganti utai bukai, iya lalu merap bini iya maya nya. Berap iya bini iya, iya lalu bejaku munyi tu. Ka ke seribu antu ngasuh aku ninggal ke di wai. Aku sigi enda ninggal ngeleka ke di. Ka ke sejuta petara wai ngasuh aku nyerara ke diri empu ari di. Mega aku enda ngeleka ke di. Laban ati nuan tuchi beresi. Sanggup begulai enggau aku. Baik kemaya aku tusah. Merinsa, mensena tauka pengelantang. Enda ibuh sebut ke pengelantang wai sigi nadai pengelantang tua da de pulau tu. Pengidup tua begantung kitang-kitang. Tang nuan sanggup. Enda aku tetemu ke indu lebih ari tu. Nya alai aku enda ngeleka ke dih. Nya alai jaku Ranggi nya tadi didinga nyabur sebayan ari kaki tangga langkau. Iya berasai sinu. Sinu amat iya. Nya alai berap bini Ranggi meh nya endu Ilam. Iya mega ngelabuh kai mata. Dia endu Ilam mega bejaku munyi tu ngagai pengayau Ranggi. Iya mega nyabak nuju pengayau Ranggi. Di setengah antara pengidup laki aku pengayau Ranggi. Iya ke mati aku pulai di wai au ibun manah ke anak tua. Lak ke kediri aku. Napi pemedis. Lak ke aku aja. Pulai deh wai au. Jaga kemata ibu numpang. Laban numpang nadai orang bukai agi. Aku endang nadai jalai pulai agi. Aku semina semengat. Enti aku pulai ke menua mensia pen aku enda dipeda mensia aku semina semengat baka mimpi aja. Aku enda ulih betubuh baka orang. Tu kain aku Rangi. Kesema ila deh bisi menantu. Kain aku tu suak. Padah ngagai umpang aku sayau ke iya belama. Mupuk deh wai Ranggi. Anang muai peluang, anang muai awak. Aku sayau ke seduai dianak ku Umpang. Mupuk deh Ranggi. Mupuk diatu kala bedau laun. Kapa enda aku kediri nganti ditu. Seribu taun, sejuta taun sanggup aku nganti. Nya bejaku endu Ilam maya nya menyadi adi mutai. Nyu aku berai mata. Huh ti dipeda ba TV nih. Hah. Ah nya alai aku ngeleka kita dulu bentang nya. Sanggup ke enda pengayau Ranggi ninggal ke bini iya. Mending ke enda iya ke jaku bini iya. Nya alai, enggau tu ku leka kita terima kasih bala peninga sama ujung minggu ngagai bala kita sigi baka iya au. Ukai nyamai ke nusi ensera enggau chara ke begetu. Em. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih semua mupuk aku.